Бухарис, Муслима далийна шайшин Сахьихь чохь Анас ибн Маликс дийцина хьадис. Анас ибн Маликс боху, АллахӀ реза хила цунна, Делан Элча вара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, берашна тӀехволчу хенахь а цаьрга салам луш. Иштта аьлла-кх вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Бухари, Муслимин Сахьихь чохь деана долчу хьадисехь, салам далар адабашех, салам далар гӀиллакхашех дуьйцучу хенахь: «يسلم الراكب على الماشي». Цхьана хӀуманна тӀе а хиъна вогӀучо волавелла вогӀучуьнга лур ду салам, «والماشي على القاعد», волавелла вогӀучо хиъна Ӏачуьнга лур ду, «والقليل على الكثير», кӀеззиг болчара дукха болчаьрга лур ду. Бухарис шен Сахьихь чохь далийна долчу хьадисехь аьлла-кх: «يسلم الصغير على الكبير», Делан Элчано элира аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жимачо воккхачуьнга салам лур ду аьлла. Цундела салам жимачуьнга дала а мегаш ду шуна, воккхачуьнга далар дика а ду шуна иза. ХӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, салам далар гӀиллакхашех лерина, жимачо воккхачуьнга салам далар. Цундела вай лардала дезаш ду шуна, вежарий, йижарий, жимачо воккхачуьнга салам дала мегаш дац бохуш долчу къамелах, хӀунда аьлча пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен цӀенна хьадаьхкина долчу хьадисашкахь, шен цӀенна къамелехь салам далар гӀиллакхашех лерина ду шуна, жимачо воккхачуьнга салам далар. Цундела оцу хьадисашкахь билгалдолу-кх вайна, воккхачо жимачуьнга салам дала мегаш хилар, амма жимачо воккхачуьнга далар гӀиллакхехь хилар. Иштта аьлла-кх вай Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Сахьихь Муслим чохь деана долчу хьадисехь: «أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم، أفشوا السلام بينكم». Ас тӀе нисдай шу цхьана хӀуманна, ас цхьа хӀума дийций шуьга, аша и хӀума лардахь, шу вовшийн дукха дезар долуш, вовшийн юкъахь салам даржаделаш, аьлла-кх пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта аьлла-кх цо Абу Давудс, Тирмизис, имам Ахьмадс цара далийна долчу цӀеначу хьадисехь: «إن أولى الناس بالله من بدأهم بالسلام». Нахана юкъахь уггаре воле верг АллахӀан гергахь церах хьалха салам делларг ву шуна аьлла. Оцу хьадисашкахь билгал ма-даллара, воккхачо жимачуьнга салам дала мегаш ду, хӀунда аьлча и мегаш дуй вайна хаийта пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, берашка салам делла. Амма жимачо воккхачуьнга далар, салам далар гӀиллакхех лерина. Нагахь санна хьоьга цхьамма салам деллехь, хьуна хаийла, цо хьуна доӀа диний, хьуна цо диканца доӀа диний хаийла хьуна, АллахӀ Делера салам-маршалла хила хьуна, АллахӀ Дала хьайна мел ца дезачух, массо а зе-зуламах маьрша витийла хьо аьлла, хьайна доӀа диний хаийла хьуна.